Takulandani program ya Cruise 5. Lero tili kuno ku chipatala cha Kamuzu Central. Koma sitinabwere foti tikudwala ya ife tili bwino. Koma nkhani imene timve lero ndi nkhani yokhudzana ndi anthu amene akudwala matenda osiyanasiyana. Kwakukulu tifuna timvetsetse za gulu limene likuchita ntchito yotamandika kwambiri kufikira anthu amene akusowa chithandizo cha kuchipatala. Ndipo yamba ndi andile mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Iwowa ndi Ubuntu Edward Kalumba Moyo Mbewe. Maina 4. Ndakulandira mpulogalamu ya Cruise 5. Zibongo kwambiri. Koma besuri mumwe olemba maina osewa yayi. Ama center manje ndi target group ama center koma Ubuntu. La Ubuntu ilili kuti akwabadwa mwana tinake ndi Ubuntu. Ubuntu. Chidule Mariani Ubuntu kodulitsa. Ubuntu kutanthauza munthu wa munthu akarafuna asachule dzina lose amati ya Ubuntu. Ndiye chizungu amangoti Edward. La Ubuntu likavuta. Ubuntu Edward Kalumba Moyo Mbewe. Kumudzi nkuti? Ine umudzi nkota. Achewa kumama. Akalonga mazizi. Akina dada. Mukamamva ndithu achewa kumawa. Ndinuyo. Fanda dabwa Mbewe. Chifukwa ambewe ndachewa ndithu. Achewa ine. Uta achina ujene wimbi acha. Akamayangana kumawa kukwa ifama ndi makolo. Kodi nkota kula achewa? Koda angona tadusa apa analepera nkhondo apa. Yes. Nkupita kuti kumzimba. Pamene pano uchewa weni wa ulembe uchi. Tikamati mivi ya ulembe. Inali pamenepo choka nchinji mpaka kafika chani nkota. Ndiye mukamaona achina mkanda. Achina wimbi. Kukafika chani kaonga mazizi nkota. Achewa enene. Ko bado ankukulira nkukhala ku nkota komwe. Koma pano anzathu munabola ntambo muli dziko la kunja. Kusaka. Mori ndi mavutika kuti kodi amene ndiyankhule nawo nchichewa kapena nchizungu. Chichewa pano chikubwera tikamabwera kwambiri chimabwera. Pano namba kupuma bwino. Nditakuonani ndi maduluka thukuta kwambiri. Kuti amene akutachokera ku Chicago. Achokera ku Chicago, mukacheza ndi munthu amene achokera ku Chicago, amenewo ndi akuchika ine. Dictionary pafupi. Kumana naye ndata Mbewe. Mbewe zanga ulicheza naye nchichewa. Koma mwakhala nthawi itali ku United States of America. Kumene ndakhala konthawi. Munapita ko liti? Kuchoka kuno ndinachoka cha 95 kupita ku UK. Alright. Kuchoka ku UK mpamene ndinapita ku Chicago 1998. Munapitira chani kumeneko? Kusaka chani ngati munthu akuti umakhala ndi maloto ndi maloto ajama kutengera malo ndi umalondola maloto aja inu ukasaka mpaka nokwera ndi umakasaka ulenjoke ndi otani umene basi timafuna nyama ife kusaka malo munthu basi kulowako kusalimako kulowako kunchiji akuti nthawi zina kusaka you have to dream big anthu zokumanira mmuzi muja kuti uyitu munthu suli bwinobwino zimene akunena ati kodi chani zimenezi osakumva iye osakumvetsa anthu kena utati Nankanine zije ataona wabwera ndanzaka ndi makonti. Kuti this is what I was talking about. So, tikamba zosaka komanso za ku Chicago, komano anthu ena mwina angoona kuti nkhani yangu yambira chapakati kasi. Chabwera. Nkhani yenini imene tabwerera kuno, taona makontena ochuluka kwambiri. Komanso titafufuza tamva kuti isi kontena yoyamba kwabwera makontena ochuluka. Ndipo makontena amenewa ndi oti akuchokera kunja kwa dziko lino. Pali gulu lotchedwa The Patriots. The Patriots ndi Chingerezi. Komano Patriot ndi munthu amene amakonda dziko lake. So, mwachidule tisanalowe mwatsatanetsatane, The Patriots ndi ndani? Patriots ndi anthu ndithu amene aona mavuto mdziko muno. Koma sakufuna angokhala pa mtengo kumadzimvera chisoni. Aona mavuto mdziko muno ndi anena kuti tithandizika bwanji. Tizithandiza bwanji. Pali mabungwe ena amene akhala kutithandiza kuno. Taona onse apakira akumabwerera. Akuti donor fatigue. Akumabwerera. Atopana afe anthu. Kodi sopano pa nthawi ngati zinthu zili choncho. Tikuona mmene zinthu zikuvutira miyoyo ya anthu. Kodi ife amene tili ndi mphatso yoganiza tingakhale pansi nkukambira ndo tithandiza dziko tithandiza bwanji. Nanga tiyambira pati. Kumuzi kuchama tinjovu simadya yonse tsiku limodzi. Amadya pang'ono mpaka nomwe amalira. Atipena pamakoma ngati ng'ombe, ena pamakoma ngati nkhuku koma to anthu. Nditakhala pansi kuiona njovu ija kukambirana kuti mapatsi ndi ati ndi amenewa economical parts ndi imene. Kodi kudya kwake tiyambe bwanji. Ndiyena nati tiyambe chipatala.
oho bwanja kudai kuli mavuto chifukwa ngati anthu sali ndi moyo wabwino mu economy sanga chile ntchito za chitukuko yayi ndiye tinanena kuti okay ndiye titani tiona anzathu amene ali muzipatala tafunse timve kuti chimene chikuchitika ndi chani ndiye zimene zamapanga ndi anzathu akuno anthu nzika zokonda dziko kuno kunena kuti tiyambe sopano tifufuze muzipatala zimene zikufunika ife kuja tikufufuzanso kuti anzathu amene tingapange nawo zinthu zimene ndi ndani ndiye kuti mapatriots iwa ali ku Malawi ndi kunja komwe ana ano amene maisraeli amati madiaspora kaya pa chizungu chake tinene chichewa chake tinene machona eti munthu wapita ku America 98 machona olokachipewa kama machona kamuyuda machona basi anthu oti achona kunja ndi mphamvu ya chikhalidwe cha munthu ananena pa chizungu kuti umakhala mwana kawiri umakhala munthu kamodzi ndiye ukamapita sono kukachiwiri kumwana kuchi umayamba kuganiza za kumudzi kuti kodi kumudzi kuja akuti njoka inatani inaenda imabwerabe kumene imabwera pachisa ndiye nthawi imene imabwera sono kumafunsa anzako amene apanga retire mboma agwira zinchito kodi anzathu tingapange chiyani kuti tithandize dziko ndiye kuyamba nkhani zimene zija nkuno ta mwina tikamabwerera kumudzi nkhani yake ikhaleti imene kodi ifeyo pa zinthu zimene tapanga kuno makampani maboma ma non for profit kudziko kuno kwa eni kodi chingati zikutilepesa njani tipange kumudzi ndiye the idea ya patriots ndiyakuti mavuto aife tipanga solve toka osati kumalo zazala kwa wina kuyembekeza wina apange zinthu amene wava mimba ndi amene amatsekula chitsekwe zoona ndiye anthu aja ukapeza amene akuganizenso ngati iwe nkunena kuti kodi tipange bwanji tipamakhala sopano kukhala pansi nkuyamba kulumikizana zinthu zimene mungapange kuona kuti chimene tiyambe ndichiti ndiye tinayamba sanzipatala komanso nkuzapezeka kuti tili mkati mopanga zimenezi nkuzapezeka madokotalanso amene tili nawo kunjako amene nawonso ndathu akwathu kunkuno ati afeso tikanakonda kuti tipangepo kena kake ndiye nkumabwera ngati achina Dr. Nkungula kunena kuti ine ndimapita kumudzi ndinkapita ndito kumudzi kwakumuna ndi Dr. Nchenga kupanga maoperation ndiye kuti okay tiyeni tipange bwaloli tipange expand ndiye iwo ndi anthu achoti amapanga maoperation akumaso koma tikufuna kuti kusogolo kuno gulu limene likakula azibwere na cancer azibwere na makhadi yake mwaionatu onsewo ndi ana athu am'Malawi amene ali kunjako ndinamva zonena kuti anthu inu muli kunjanu mukumatolera zinthu zofunikira mzipatala kwambiri akuti zochuluka kwambiri nkuzipakira kuzitumiza kuno zikuchitikati zimene ndiye tili ndi anzathu kumeneko ngati Project Cure amene amapanga zimene amatenga zinthu zija muzipatala kuzipanga service akazipanga service kuyika mu container makontena amene akubwera kunoko container imodzi is about 3 billion kwacha ya Malawi tapanga target ya 100 containers kuti zibwere kuno pano tikunena pano pabwera makontena close to 35-40 mawa kuti ndili kupita kudowa kukapereka container ku chipatala cha kudowa anzanga akukapereka container ku chipatala cha kubaraka pa nthawi ino tafika kuti boma lililonse district yonse Malawi muno yalandira container pakhala maboma achepa ngapo amene afuna akhalenso ndi makontena komanso zipatala za chamu nazonso zalandira makontena ndikuti mukayamba kumpoto konseko makontena afika muzipatala zina za chamu afika pano pa central maboma onse mu central ingakhale ku chipatala cha Mento makontena anafika koma the approach ndi yakuti sikuti tikungotenga zinthu zija kukupasani mutuza ineyo chimene mukufuna kuyika list ija ndife tikapita kuja kukasonkesa ndikuti zinthu zikamabwera munene kuti zinthu zimafuna zafika nkhani yake ndi imeneyo ino ndi Cruise 5 ndipo lero tikucheza ndi Ubuntu Edward Kalumbamoyo Mbewe iwowa akuti ndi global coordinator kapena kuti mkulu amene akuyendetsa ntchito za gulu lotchedwa the Patriots nafuna kuti tiyendere limodzi pa ulendo umenewu chifukwa nkhani ndi yayikulu ndithu ndipo umene kuonekera idakakulabe koma mkukamba kwawo gulu la the Patriots ndi gulu la anthu okonda dziko lawo ndiye patriot ameneyo kuno ku Malawi lilipo gulu limene la the Patriots Amalawi amene akukhala ku Malawi kuno komanso kunja lilikonso gulu la the Patriots Amalawi amene akukhala kunjako magulu amenewa amalumikizana
kuti akunjawo azithandiza kuno kwawo kuno ku Malawi. Pamene ufuna timvetsetse kuti kodi ganizo limene linamba bwanji nanga kufikira pano achitapo chiyani nanga masomphenya awo ndi otani. Ndilachilendo ndithu gulu limeneli sikuti ndilakalekale kuyambira kamwina ma-80s kapena ma-70s ayi. Ndi lalikulu bwanji gulu limeneli ambaliti. Gulu ili ndithu akuluakulu ake pala achiwambo pala akang'ombe achiwambo akamuzu chiwambo okay. Chiwambo akang'ombe Professor Morina anali retired professor from Kuhesi. Yes. Amdebwe Henry Mdebwe Damiano ndiye enaso tapangaso ma partners ena ngata Lions Club, Rotary Club nga Dr. Nkosi, Alenia Bonongwe, because the whole idea ndiya kuti anthu amene they have a burning sensation yakuti ndithandize dziko, they are part of the group. Ndesiya kuti so ndi gulu yakuti muntu you have to belong to it as if it's a religious commission. Ndengati kulikoma now we are like kuti is a minister of deputy minister of health. Timatindani kodaminachi. Koma is one of my patriots. Okay. There's some of these patriots now apanga transition ngakali mboma laso panoli koma we still have them as part of Antongonda dziko. Chabwino. Ndiye ku America ku ndithu ana ano amene ali kunjako. Yes. Ambiri abweraso pamodzi amakuta anyirongo ambiri and bridge amene ali munthu watipasa mwayo watipasa bridge kuti tiwolokere tifika kuno zinthu zichitika ku embassy madamu Esime Chombo. Yes. Ndi munthu samene anene kuti ayi dziko langa ndi malikonda nditumikireni kuti ndithandize. Ndiyo kakhalaso ndi munthu ngati amene so ali waboma koma kunena kuti tiye tichite china chake muno muchipululu tithandize dziko. That's why tikunena kuti ntchitoyi siya munthu mmodzi. Yes. Ndi anthu onse amene akufuna kuti dziko lino lisinthe. So gulu anthu alankhula anyinyirika ang'ung'udza kena waona kuti let's do something about it. Gulu la patriots layambika. Munanena poyamba paja mwachidule kuti munasankha gawo la zaumoyo kapena za kuchipatala. Tatambasulani pamene pakuti munaona vuto lanji and munaona kuti mukhoza kuthandizapo bwanji. So pano kuyamba ku chipatalako ndikhani imene timanena kuti ukaona economy ma drivers a economy. Yes. One of the most important thing in the human asset munthu ife anthu tikhale ndi mphamvu. Tidye chakudya tikhale ndi mphamvu m'mathupi mwathu. Munthu akadwala malungo bambo nthawi ya mvula ija ngati kunkhota ya mpunga akangodwala malungo aja muzo kuti pamene paja kukolola sikuchitika. Salima ayi sakolola. Ndipo ali timatenda tina take takuti tikanakhala kuti zinthu zitili nazo zidaza azathu amuzipatala amene ali madokotala athuwa akayamba mpanga zinthu mwachangu mothandiza mofulumira. Napita ku Nchewu November. Yes. Nchewu it was graded akuti kanali pa second grade zitabwera ma equipment aja anafika third grade. And there's some hospitals panopa they're going through this grading process. Akuone kuti zinthu zikutani zikupanga improve. Anthu akusowati zinthu togwetsa ulesi kwambiri. Kumene tidakhandika kuti izi bozo titapanga kalekale. Kalipo kachinthu ake amene amagwiritsa ntchito. Titi kamanena economy. The first thing imene tiziyang'ana kuti anthu amene tinawo ali ndi thupi lawo lili bwinobwino. Ndeti kachoka pamene pasenzi pangizo. Okay. Koma tiyambe pachani pathupi. Chabwino. Ndikena kwenu mukane kuti ine tuthupi ndi bwino ndili bwino tsopano. Ndi bomo likhali timaloni so to my ngongole apo. Yenjani. Koma poyamba tione moyo wa munthuyo akhale moyo wa thanzi. Tsopano inuyo munasankha gawo lotani pa nkhani za umoyo for anthu amati pachapasona kuso mental health akuti komano zione kuti mwatsamira kwambiri kumbali ya zida zogwiritsa ntchito mzipatala. Zida zogwiritsa ntchito ndipo pamene mwanena mental health kuzomba alandiranso container. Yes. Nawonso tinapita ukapanga assessment atiuza zinthu zimene akufuna nakonso kumene kutatani taperekaso zida zogwiritsa ntchito and mental health is a serious issue. Yes. Chifukwa anthu ambiri kumangoyenda kuone kuti munthu wamphamvu zoti mmutumu zinthu sizikuyenda. Muli nkhani kwambiri m'mitu. Maona ndi ma economy mene akukhalira munthu mutu mangokhala suli malo another maona ndi kumene kucheso kukufunika kuti tapase chithandizo. Okay. Koma the idea ndiye kuti kodi thupi la munthu amene ali engine ya economy anthu athuwa ali bwinobwino. Tikumaona ma video anthu mamizi mukuzunzika zinthu zina zoita kuti kodi ife anthu kumapita kuchalichi Sunday lilonse koma anthu kumazunzika choncho. Mu community yomwe mukatani kuchalichi. Mu community yomwe kuchalichi mukatani mene anthu akuzunzika. Muona munthu uyu. So mumatani mumatola zinthu zoti azungu ataya kunja. Ayi. So pano concept yathu
ndiyakuti ineyo panopa ndili ndi iPhone 15 sikuti ndiyosweka sikuti ndiyophwanyika koma ikabwera 17 ndopita kukata mukagula imeneyoyo nanga 15 ija ipanga chani kodi inu munganene kuti ntati ndikupaseni 15 munganene ayi tsono musamapereke zitsanzo zodera kuti mundiyike pa kumano zimenezi tsopano ndizitsanzo zamphamvu mukuziwa chifukwa chake chifukwa anthu ena akumanena kuti mukumatenga zinthu zowola magalimoto amene tikuyendera ku Malawi eya si anthu amati agula galimoto ya nyuwani eya koma chingomeke simakhala kuti ndi galimoto ya nyuwani brand new second hand brand new mwinaso fourth hand kumano the idea ndi from A to B yes ikutani kwa amene mukumpatsayo akachipanga treasure kuti chindithandiza chifukwa tu chinthu chofunika kwambiri pa mechanics ya machine ndi zina zotero is it doing the work it's intended to do yes inu simnamvepo kuti kwabwera zinthu zambiri za nyuwani koma chija chakali chigayo chopanga chochi chifukusa bwino chimagaya bwino chimapanga bwino zakuti hayi chichakanika takayeserani chijaji mukapita muzipatala muzawapo madokotala ena akuzana kuti initu x-ray yakalechi ikugwirabe ntchito ndiso pano tipanga maintain bwanji tipeza mapatsi tikuyankhula nawo za tuma biomedics komano ngakhale ku dziko kuno inuyo mutha kunena kuti mundipase MRI wa nyuwani yes koma mukuona magesi zimene akupanga akuzimazima akutani zinthu zijazo zikupanga zikuphulika zikuphulika sipano ngakhale inu mufuna chinthu cha nyuwani koma environment chinthu icho singapange survive ndikuti ma ambitions anu akufeka ndi mukutenga ndalama kumakagula ma equipment a nyuwani pamene takonzani ichichi chili bwino tu ichi chili bwino napita kuzomba kukaona kuti solar panel imene anayika system sikugwira ntchito backup generator sikugwira ntchito magesi akabwera akuchoka pa 220 240 kumakafika 2 chakuti blower chilichonse mamoti sono tinene kuti mwina tikufuna chani voltage stabilize kuti ija ikabwera tsopano zinthu zizipita exactly umene ufunikira kuona koma tsopano tikuyiwala kanthu kakang'ono aka zinthu zikumangopyeza mamiliyoni andi masupporting achani ngati ma solar panel kupanga service zimene zigwire ntchito ma generator backup alipo komano all these things have to work as a rhythm in sync bwino zigwire ntchito pamodzi komano kutero uko ndikwakuti tione kuti mavuto amene tinawo ndi chani andikuku ngakhale tione kuti tikutenga zitsulo zimene akutipasa amene akutenga makampani amene amapanga makampani ngati ma showroom type ngati zipata zina amene anagula kuti ichi tachigwisa 2 years pano tofuna a new one chimene chakumalawi mwachigwira ntchito kuteko ndikakangofika ku Canada kujeni ku Chicago ndikupita ku Canada ku Saskatchewan kuli machine awiri amene ndifuna kuti abwere akafika pa Queen Elizabeth anesthesia machines eno akanasiya kuti izizi and amene amagwisa ntchito mujeni machine ndi Malawi for 5 years dokotala kumeneko anaita one kuti chinthu ziti za nyuwani ndazigwisa ine ntchito bwino kwa amwene achisabula kunoko koma nchabwino kwathu kuja tachite ngani chipite ichi ndiso pano I think khalidwe la ife loti chinthu chikabwera kuphunzira tichikoza bwanji tichipanga maintain bwanji ndi khalidwe solile maintain tiliyambe kuliphunzira ndayenda muzipatala mosemo zipatala mafika mu ambulance 7 8 11 apanga pake kwafusa kuti matayala koma chokacho bomo lililonse likabwera akuti akugula ma Land Cruiser anyuwani. What if we invest in kukoza zimene zilipo kalezi? Dziko ili bambo silosauka. Dziko ili lasauka mmoto mwa anthu maganizidwe awo. Dziko ili kanafika point yoti anthu ma payroll salaries awo samakhendi ma taxes dziko ili can do it. Koma there's waste. Ndiye ndakhala ndikunena nkhani yakuti kodi sopano tisintha bwanji dzikoli. Kusintha kwa dziko tifuna tichoke mu politics tilowe mu economics. Chifukwa mu politics mu consumption anthu amene amakhala consumption samaganiza ya. Mwandimvesa? Anthu amene amapita mu production are always thinking tipange chani. Amalife mene amatipeza kamuzu. We were very industrious people. Atina very industrious people. Ndipo kamuzu jahade common enemy mazungu. We came together to kick them out. After that, zinthu zinangoyamba kutani slowly breaking down. And this one dalaja nazatsogolera fasana tipase transition plan. A good leader has to have a transition plan. And anangokhanga kuti off the cliff. Dziko lijo amwalira everybody open ngati ma cowboys.
open system aliyense atenge chimene akufuna zinthu pamene saona zafikapo kuti kwa ife amene tinachoka ma 90s ma 80s kuti tione ndi zimene zikuchitika pano ndi chipwirikiti. Munthu amene ali ndi chilungamo pa Mulungu anachoka mdziko muno ma 90s ma 80s kuzafika pano pakuza nodai ndi chipwirikiti. There's no direction. Chilungamo kunena chilungamo. Ndi muzipatala mukumanera pano pamene abwerera madokotala kuzathandiza ma patients smiling surgeons. You can ask ngakhale kuboma kuti kodi anthu amene timatumiza kunja kuma operation munthu mmodzi tikupereka ndalama zingati kaya ku India kaya ku South Africa maybe about 89 million ndikapanga calculate munthu mmodzi. Madokotala amene abwerera apa akupanga operation mwina anthu 50, which means one of those persons atakupanga support camp you say 50 people, one person cost kupanga support camp. Amadokotala kumabwera kuno mwina once every 3-4 months. Kumaza Tanzania ndi maloko cha doctors. Kumaso maloko doctors akumabwera ndi ma trainees madokotala amene akutsoko kumaphunzira ma procedure. So si patient yekaya. Kumaso the new generation ya amalayi madokotala ikuphunzira so pano. Ma procedure akana kachitika ku India, ma students aso sakanadziwa how to do this thing. Komano we do this 3-4 times. Before you know 10-15 madokotors ali mdziko muno ma specialists. Ndingati dziko listikuyang'ana what we are doing and how we are doing because we are busy consuming zinto, spending money, spending the future of the nation. Community kulowerako. We are going to fall off the cliff. Autero. Amenewa ndi mwenendo wathu walero program ya Cruise 5. Yowa ndi Ubuntu Edward Kalumba Moyo Mbewe akura masanga menga ndi kumene ali akhala ku Chicago from 1998 kufika pano nde kumeneko azunguza Kalumba Moyo zozikati zofuta mengo just call me Edward. Mama kunoko ndi Ubuntu basi umuntu ndipo akukamba za gulu lochedwa The Patriots limene lili kunja kwa dziko lino kumene mati the diaspora komanso ma patriots ena aliwon kuno progress up to date inamba 2023 yet so no ujeni idea tipite kumene kunachoka ma ideas ine munthu ndinapita kudetsa mukumbukira president Abingu anapita kudetsa a president apita ku box 48 munthu ne nachoka kumene kuchi yabwino ndiye school ija inali ya 1950 chakuti anthu amati akachoka kumene apita straight ku Oxford ngati Richard Bandage school imene ndikuti panopo mwezi tikunena za like a national monument zimapanga ngati malo ngati kaya ndi ku Syria ku ODU go malo amene amapanga amati UNICEF or UNESCO that school should actually be part of that because mphangala pano what it has done there was a time kuti ana kuja mattress amavuta and kuti zendikozizira so as a school we came together kugula mattress about 100 kena kuzava vuto la madzi then we tried kukumana ndi corporate citizen kuti anthu atithandize ndi slum organization kusati pasa boho kena kuzavuta ana kumaja choyimira mutaini they will put the money together about 20 something million kwacha nkupangisa matemu kuti ana zikhala chifukwa school ija ndi prestigious Kena we studied good. Kudino, if we can pull this off at this local level, why can't we scale it? We can scale it. To what degree? Ndinkuwa discussion. 2020 minutes. Kwa discussion. Then we laid out. Let's look at the economy of Malawi. What are the pillars of this country? Education, healthcare, agriculture, entrepreneurship, and we went across. Okay, what are now the structures, pillars minimum. What are the things that we need to look at? Value chain analysis. Kukandi dashboard, we went through that. Then Pameneson said, Kumatu Chipatala. It's a big thing. Wanji could because if you look at an economy at the local level, Kadantusali healthy, Zintuzo Sachitika. True. Then that's why we dived into that pillar ya health. Kuona someone what are things we needed and how do we go about it. Tiri nkati mopanga zimene zichi. Nkuzava za smiling surgeons under Dr. Nkongola. Okay, let's now if they my equipment, awao they can go kudoa ukapanga operation because they have the equipment. Sabwira chabe pajani paka mu Central Hospital. Next time atu know to pita ku Sanje because there is equipment.
one of the equipment endoscopy imene inatumizidwa ku Nsanje chifukwa chakuti dokota amene amafuna zinthu zimezi yapanga transfer yapita pa Queens. Anadabwa Dr. Peno atapita ku Nsanje kukaona endoscopy machine akupanga chani ati anabwera mu container. Ife tilipe ku Queens. Mukutani nawo kuno. Chifukwa cha dokota amene anali kumene kuja anafusa machine aja. Machine ndikubwera koma anazapanga transfer. Anapanga transfer. Ya mango sungidwa machine aja. These are some of the examples kuti azatu amene ali mu healthcare tikapa sazida zimene zikufunika. Mu operation ambiri dziko lizipangira konko. Ndalama sitiononga kumatumiza anthu kunja. Mwanena zinthu ziwiri zimene funa panga follow up. Poyamba the smiling surgeons. Ndi ndani the smiling surgeons? Smiling surgeons ndi kunoko. But I think it was, I believe, 2019 or 2018. We have one Dr. Mchenga. Okay. Amina anali oral maxillofacial surgeon ku Johannesburg. Okay. Ndiye atayamba kukuhasi kuja atatsegula dini class ya dentistry. He was invited to come. Okay. So he left his practice, he came home. Yes. He started doing this work. Positions as a dentistry, Koma is a specialized person. I'm a oral maxillofacial surgeon. This individual, Dr. Nkungula, they connected. Okay. They started kwatukuno for some reason and amakandizo tupa. And I don't know why. Komakula and ambiri kudziko kuno alidizo tupa kumaso. These are specialized doctors. Amapanga chani extract this manager kusinta mankope za anthu kupeza kuti anthu akupeza bwino. Okay. That joining yawo ija nkuyamba ndithu kumapanga timakampu. South Africa uko. You are ali konkuno koma Dr. Nkungula macho kuti DC Washington DC. Okay. She's based in Washington DC. Okay. Atenganzi zawo and there's another one Dr. Longwe. Amalawi to amene. Yeah. Kumatenganzi zawo kuja. Tikathandiza kumwe. Tikakhale ku kanthawi. Tikathandiza ku Jamaica ukasambira. I know tikupita kuti tupite ku Malawi. These people have options. They can go anywhere. Koma afuna abwere kuno. Azapange zinthu zidansi zawo. Then from there tinaona kuti this thing can expand. Nkuona kuti the need is greater. And Dr. Mchenga at the time analibe nditunga kale maso oti achekere nkhope ya muntu. We were able to organize finding two drills, masos, and then zisulo zopangira reconstructing hope. Then tabwera November, one of the things I looked at, why can't we make some of this thing here at home? One of the things I'm using, my mandible, I'm using to reconstruct my faces. A pair of those, they're about $18,000. My connectors tag another 24. You're talking about 40,000. They're made of titanium. Pakasia pompa, titanium till now. So I brought the guy, akupanga zima passage yakuti ku Pakistan, and he came with me in November. And we looked for people to say, why can't we make this here? Finally, we managed to get somebody, Nimaichabe Polytechnic, because they had the machine. And we've managed to find the lecture who was broken through kutenga to prototype and duplicating it. Okay. So now we will start making timaparts kumalaiko. Now you can imagine if we produce titanium and these parts are what we buy about 40,000 a part. So on at a cost maybe under $150. Tilepira bwanji kupanga supply the rest of Africa. Mwaona value chain. So my smiling surgeon iwa munafusa anthu kuti akulu pali program iyi anthu amapita ku Malawi kukathandiza anthu ngati alipo ena amene afuna azipita nawo. Tiuzeni. Ndiye pali Dr. Bryant, pali madokotala ena akubwera ku Waterreed. Waterreed ndi chipata chimene amapita president wa America. And they are soldiers amene ali trained doctors. Akumabwera ndi gulu imene. Amatengana ndi azungu akumeneko. Kuti amalayo anzano. A Dr. Nkungula ndi amalayo anzano, a Dr. Longwe ndi amalayo amatenga zawo 10 ku Malawi. Akumabwera somana azungu aja. Amene ali ma specialist in American military. Kubwera kuno mazama procedure. Then what we need is kuti gulu imene tipange expand. Yes. Isangokhala maxillofacial yokaya. Abwere ndi tizipanga cardiac, peds, oncology. Ikhale nditu bigger. Koma to do that, government has to come in the ring. Kwati tuboma tulu. Ring imene ilo wamo tifika kumene koko. Koma iyi ndi njovu paja tikudya njovu. Tikudya njovu. Ndeti kudya pang'ono. Pang'ono. Koma tifika kumutu kwa njovu. Fome uja tina kuchidu kwambiri. Zikomobe. Mwabweretsako katundu ochuluka bwanji kuno ku Malawi ndipo katundu amene ndingati katundu ngati uti ndi uti. Munakamba sozone kuti zipatala zimene zapindulako tikaona pamenepa. Ndeti mukangolangana kumpoto ku Chitipa, Karonga, Rumpi, Mzimba, mukakhalere koma.
Kada Bay, Nkhotakota, Mchinji, kumabwera andizipatala ngati St John's, Likuni, Bwaira, Nkhoma. Ndikuti tikupita mpaka kwa Nsanje. Container kumapereka 3 billion kwacha. Katundu odzadza makotena. Komanso katundu sikuti kungopereka. Madokotala apa zipatala pacha anatoza zimene akufuna. Oh, okay. That's very important. Kusiyana kwake pamenepo. Chifukwa munthu mukangompasa chinthu amati asona ndipangana. Njechani. Koma inuyo mwandiuza. Kuti bujeni studio yanga ine kufuna chakuti chakuti. Ndipasa zimene. Tandipasani chimene chocho. Ndipanga elevate ndifika pena pake. And we bring exactly that. That kind of approach is much meaningful and the impact is instant. Chifukwa mukuziwa kuti engine kuti ndimalize ndikufuna spana namba yakuti andipasani imene bwere semene engine kulira mukuona spana yacha yabwera ndi approach yathu chifukwa nthawi zambiri madonors amangoponya zinthu zichi. That's dumping. We don't do that. And zinthu ziyakalandira tikupanga so connect ama biomedics athu akuno amene akuphunzira ku master ka ku polytechnic kuti azitikozera zinthu zi tikufuna tapange connect ndi anzawo ku Project Cure ku America kuti ayambe sono kumakambirana kuti zinthu zikwera and zinthu zikamabwera zikubweranso ndi mamanyo mapatsi tikufunanso akhalepo akhalavero ndi nkhani ndiya kuti aliyense apange party yake. Kalumba moyo mbewe muli apa vuto limene laonekaso kuno Malawi ndi la ownership. Azungwera anafika po kunyanyala kukwiya kuti tinakupatsani chinthu ichi mwaononga. Tinakukumbirani chidirawo. Mwachola mukanika kukonza. Tinapanga so many things, we can give so many examples. Tsopano inuyo mwanena kuti ngati ma patriots mmapanga mobilize katundu wambiri. Katundu otsatsa container kuchipatala ndi katundu wambiri kwambiri. Komano zikhoza kukhala zopweteka kupezeka kuti mwabweretsa katundu amene ucha mukuti muzichoka mudetsa ayi tifike mbalaka mumva kuti koma katundu half ya katundu amene chakudetsa wapita waonongeka zina zasowa kuti munatiuza kuti kubweretseni chakudya kuti tinabweretsa kuti chimene chicho koma pamene nachikapo sichikuone kuti chinaenda bwanji. Mumapanga hando bwanji pamenepo. Ndi pamene tikunena kuti culture ya a political culture ndi culture ya kuba, economical culture ndi culture ya production value. Chifukwa mukatenga anthu onse amene akuganiza kuti kodi what do I do for my country, muzaona kuti mumabwera pagulu limodzi panya kukhala ndi fundo zakuti kodi how do we keep zimene atipasa. Nthawi yakaleja nkanena kuti nkhwangwa imakhala ndi munthu mmodzi. Muzaona kuti akuti kabwereke nkhwangwa kwakuti muzonse nkhwangwa inali mmodzi koma siwina saba nkhwangwa ichi chifukwa mazi kuti nkhwangwa ikuthandiza anthu ambiri. Ndi chimene chakhala ngati chakuvuta kwambiri kwa dziko kwathu ndikuwa kuti anthu amene akugwira ntchito m'mabomamu kaya muzipatalamu kaya m'makampani akumona abwana akumaba zinthu, akumona abwana akumapita ma meeting umapanga ma allowance pamenepo palibe chilichonse chimene akupeza pamoyo. Ndi aliyense amakhala ngati to each their own, aliyense azithandiza payekha. Ndiye katundu uja one of the things tinapanga kuti nthawi zambiri akamati katundu ngwaboma imakhala ngati kuti muzithandize tengani memo kati ndiye ife tinena kuti tisinthe narrative imene katundu ngwano wachoka kwa Americans apasidwa kwa Malawi. Ana anu ali moyenda apeza katundu iyi akupasani. Ndiye tikamabwera pa chipatala pacha timafunsa afumu ndi ndani pano. Afumu afumu apa chipatala kapena afumu amene chipatala chili mdera lawo. And makamaka timapita ma TA. Titenga TA mwadzama TA uja ali ndiye ang'ono pansipo kwauza kuti chinthu ichi ndi chanu. Container imabwera zinthu zotere ndiye muone kuti kodi chakuti mwaika pati komanso pakatha mwezi mupite mukafuse nesanza kuchipatala mwasiya kuchipatala zinthu ndi pamene pali nkhani sopano oversight. Kodi sikana chairi kuti kodi bwanji kodi afumu mwayikumbukira over ntchito kuno muona oversight yathu nthawi mtikukula tili ana ukumatuka ni machinangwa chosisira amakubera ndi chinangwa chiyo makalima pakati pa munda munja konse kuchomweka chowawa mwayiona nkhani sumasiya munda kusira wakubaya kuti akumaba ndesendilima chaka chino umabwera ndi oversight. Ndisoona tene kuti ngati afumu ali mmudzimu akudziwa kuti ndakupasani list imene katundu wamwalandira list ndi pati chakuti ndikabweranso pakutha pa mwezi akubaja zazo kuti akumabwera
komanso anthu akugwira chipatala pa chipatala paja ndi anthu akwa mfumu kuja atokanong'onera mfumu kuti komatu zachitika kunkhota zambikaso watu zija paja tinkapalira kampeni eya ndeka mashini kaja kadasowa eya ndi responsibility ija sopano tayichosa kwa kuchipata inu mungogwirisa ntchito zinthuzi koma si zanu ndi zanthu awa afumu ndi anthu ndipo afumu akuyimira anthu eya ndi afumu akabwera pamene paja musese kuti afumu aja kapena mwanyuze kapena mwachepese ayi chifukwa ngati mutero ndi kuti you are not working with us anthu inu ichi chikasowa muzipitanso ku sento kulilongwe maonatu ife takubweretserani chisamaleni ichi chikaonongeka ichi muzikwezana mabasi ndi afumu aja ngakhala akafusa a DHO kuti odi mmene nabwera kontena zinthu mukuziona bwanji a DHO janena kuti ayi zinthu sono zili mwakuti andi maripoti ambiri amene tikupeza akumachokanso kwa mafumu mapatriots tifense ndi machapter amapatriots pa district and Damiano amapita mmene muchoka pansi kuti kodi maripoti akuyenda bwanji impact ikuyenda bwanji zinthu zikugwira ntchito chavuta ndi chiti and maripoti acho sono timapanga social ndi madonor communities chimene tikunena kwa Amalawi panopo ndi chakuti ndi nthawi yakuti kuloza zala munthu ta atsogoleri asakupanga chakuti ma politician ayi tipeze ma solution amavuto athu tapange invite tizaloza ngati sabwera mmene muchatika apanga invite inuyo anyuzi mwenene timwaona tizaloza bezala iwona amene akuononga zinthu anabwera madokotera kuna apanga treat anthu 50 kodi zalepeka bwanji kuti tigwirane manja tithandize a National Bank atipasa 20 million ya accommodation enaso akucheni kulilongo hotelo na usani kuti malumu awa muthandize mukuganiza kuti madokotera awa atafuna kuti ife tilirede kumapanga zinthu zimezi bweza kubwera to every 4 weeks every quarter ndi kuti pakuthapa chaka mwina tikunena 120 anthu athandize komanso makucheni osiyanasiyana mauti titenga anthu achazipita kunja ku India zinthu tikunena pano zakuti kodi mavuto athu ndi chani ndikuti tipanga bwanji kuti mavuto tapanga address si politics ayi takhala mmene mucha 60 years palibe chimene tachitamo Mandiva, ask not Anatero Kennedy what your government can do for you, but what you can do for your government. That's what Malawi has. And as young as the people are, they are ready, but they need leadership, they need direction, because they can do it. Ndikuona so many moving parts pa initiative imene mukuchitayi yoti fuwa limodzi lirangoti lisunthe mosadziwika bwinobwino pota kuzipeza kuti waputukira pa moto. Pali nkhani ya misonkho tikamabweretsa katundu kuno ku Malawi 1 2 katundu zikhozotheka kuti kunjako mukumatolera mwina kwa ulere kapena kugwiritsa ntchito ndalama zochepa koma the cost of shipping kuti katundu chachoka chabwere kuno ni ntchito yayikulu. 3 pali ma logistics samano ogawa katundu imasowa ali kontena atu kalumba moyo mbewe muli nyumba zinasowa ku South Africa whole houses zasowa nyumba yasowa nyumba how a 50-foot container has gone missing. So ndikuona kuti pali ma challenges ena amene kupanda kwa kuwasamala kuzapeza kuti the well meaning people are frustrated. Tatuzani kuti experience yanu yakhala yotani? So pano mbomamo ndi timu ya anthu osiyana-siyana ndi mabelief osiyana-siyana. Yes. Muli anthu a Mulunguso mbomamo. Oho. Komanso mbomamo mwemu muliso anthu a Satana. Amakoyamba kuva kuti muli anthu a Mulungu mboma. Muli anthu a Mulungu. Koma chimene muzaona nchakuti nthawi zambiri anthu amene they have what it takes to change zinthu. They have stepped aside. Ali pa bench akuonerera mpira and they've been watching it for 60 years. Tipeze njira kuti anthu achabwere muchani mu ground muchazasere mpira chifukwa nzeru ali nazo ma solutions amavuto athu ali nawo koma achoka mground muchafua muli wina wake amene angopochola ezona zimene zimachitikadi ndi amene akupochola uja formula amene akuyuza ndi politics. Success ya China kulibe tribe. Everybody is Chinese. Mwavesa? Mupite ku Malaysia, everybody is Malaysian. Anthu achapanga progress chifukwa alibe ma tribes. Chimene chikutipa ife kuno sinzeru ya sima resources, tribalism.
munthu atakupezeka mboma wakuti akalumba moyo ntchito memo kupangayi ndikuthandizani ndigulwana mapatriots koma ndine wakunsanje ndo akunkotakota palakwika pamenepo maona iwe tinakasiyatu kontena kunsanje kontena ine yakunkotakota inali kontena number 32 mutagawa kwina konse uma what drove everything tinanena kuti kodi zipatala zimene zili ndi traffic ya mapatient ndi Central Hospital tikachoka pa Central Hospital kwina ndikuti zipatala zimene akuti zimene zili kutali likoma nsanje tipite kumeneko nanga sopano kuzipatala zimene zikuoneka ndi pressure ya matenda ena amene zikuvuta kwambiri ndayi yakolera nkhata yes kumeneko we're going down using data and statistics to answer my issues chifukwa chakuti and we are also using zimene tikunena za economics kuti economics it takes munthu out of my isms aja kuti tiyambe sopano it's a science and politics is a science of manipulation and promises it never delivers economics does and zinthu zija zikamavuta you are honest with people tinayesa mwakuti zalepereka zavuta pakuti and you find some people stepping kuti tipange mwakuti bwachitese mwakuti because now you're going through a science. These into zonse zija tikamapereka tikupereka looking at those kind of dynamics and tinakauza swanzatu amene akuti tanze sponsorship it takes $36,000 process yonse ya container ija ndikuloda nkupanga door to door poyamba kineno tikaisiya pa container pa Dar es Salaam dada isikafika if you are going to sponsor me kuti container ichoke kuno ku Chicago ikafike ku Sanje it has to be door to door akuti price nde ichoka kapa 20,000 ifika pa 36 that's okay tauza madona amene akuti thandiza kuti here's the issue do you want container kuti ikathere pa Dar es Salaam ikafika door to door ndiye poyamba tinayamba ndi struggle imene kuti amwene ikafika pa Lilongwe tipanga distribute wina akaisegule container yako Nsanje pa Lilongwe paja katunda apite ku Nsanje mu box truck akafika pele akafika akathera mu Bembeke akathera mu Bembeke ndiye tinapempha izimukunena sizichitika container ikafike silo akaipange break okakacha ndiye sopano umene tikuti ubale opanga zinthu okomera malayi a Minister of Finance knowing kuti zinthu zisona zikupita kuzipatala analina kuti ma taxes etipanga wave Minister of External Affairs under leadership ya Esme Justice Chombo she has been there kuti tikufunisisa kuti zinthu zizikamapita zizifika maboma amene mukuona building bridges kuti zinthu zisunga pange weka ndio kuti sinamiza ndi tikafika sono mu Ministry of Health at the health level ma DHO acha tikukira nawo ntchito tikamapita kwa gogoda amene kuti zinthu zili bwanji zinthu akutsegula zitseko zichi zakuti iwe sindiwe dokota usamabwere pano nali kuzomba nali Queen Elizabeth andiuzaso kumene cha mavuto amene akuti akwapeza ndi pano kuti kufuna kuti ma container ina 30 akabwera akhale specialized equipment otingati mune ndine gynecology ndine kuti mukufuna equipment yanji ndiye munthu zoti ntapeza ichi akuno ndizingo terminal ma film mwayona nditifuna tikapeza zinthu zimenezo chifukwa tikulankhula ndi ndani ndi madokotala kuma pamene tikuona kuti linki kuvuta iyi ndi national policy ya health ndi tikakhala pamene pacha kuti tizipangana coordinate bwinobwino muganize kuti anandifunsa tidapita ku Tcholo ma equipment atabwera akuti koma kuti kuno kulibe mankhwala nanena so ono ma equipment abwera loka musiti kulandira ma equipment masala yathu ndiochepa ma equipment abwera mukuti mankhwala kodi ndalama zimene mnaika kuti mugule ma equipment zili kuti simungagule mankhwala chabwino ine ndazabwera ku America nakapeza bungwe limene limatenga mankhwala from different region ma pharmaceutical amene apanga ma pharmaceutical ngati mwina akupanga shipi kaya mwina something there's ma logistical challenges it's a non for profit ananduza kuti for every dollar titaupasa mankhwala value for $20 so pano if this country has vuto la pharmaceutical why don't they say kodi anthu akubwesa ma containers bwanji tikampena kuti kodi is there a way azitikira mankhwala. That's why I'm saying disconnect. And how many they think about what can I do for this country, Bambo? They don't waste time with politics. They are constantly looking at this country and say, what can I do to change it? And it's a conviction that starts by looking in the mirror every morning
what will I do today different to change people's lives. And if I leave that, ndimagona pansi 3 times per week. Ine kumukwameka ndi majesima yopanga mix kandole ndi millet ndi sorghum. Sinimaje zimene amajazo kabena za Kentucky. I always want to remember where I came from. Yes. Conviction imene bambo ndi yakuti this country we have people koma ziyamanyeze kuti abanga resign kudai. This is too much nonsense. Do you feel kunena kuti kulowa kwanu mu gawo limeneli lothandizali kukhoza kupangitsa boma kuti lipange relax kapena lisiye udindo wake umene limene umachifukwa zinazi limene kuchita ndi boma, because we run a public health system in Malawi and boma limene kukhala ndi nkhawa kuti mankhwala ndapeza kuti zida zogwitsa ntchito kuchipatala ndi zipeza kuti ndi inu mukalowa pamene basi mukuona ngati kuti boma limene kuti basi mapatriots ziyendetsani zinthu ndi ntchito yanu kuti mupite sopano pachani paphiri, go tell it on the mountain. Chifukwa ngati boma lipanga zimenezo they don't care about their people. Chifukwa ngati munthu akubwera ukulima kunena kuti mbanje ndikulimayi mvula ikubwerayi sindikwanisa ena akubwera nkuza kuthandiza utenga khaso kakhala pachisamba kutande pangani inu zona zimenezo they go tell it on the mountain kuti kuli anthu kunathandize boma lino koma if you're putting these people who don't care about this country into positions of authority amalayi mukuziphanoka. This is a young country. Sikufuna kuti anawo azafike size yakuti apange blow up this country. We need to manage this energy, to tame this energy, to train them right kuti dzikoli tipange hand over to the right people. Ndi what I'm saying ndiza kuti we as a people ngati ife tikubwera kuti tipange solve problem sikuti tingaipange ife toka koma if you want to relax you're in the wrong business. Chifukwa the next thing ndiya kuti kodi sono pamene papa how do we scale it? Ndaya yachakwera. I went to San Francisco nayankhula ndi Google, nakayankhula ndi Facebook, nakayankhula ndi WhatsApp za school. Ananena kuti tinapanga pilot project ku India and they had about 500,000 students. Anapanga distribute Google Chromebooks. Kwapa set lights, kwapa set solar panels kuti asinte way education is being carried out through India. 1.6 billion people in India. That project, as I'm telling you now, is changing India. And Anazandifusa, do you have a 5-year project plan, strategic plan, Yamalai, on education? Do you have it? Now, I need to talk to the Minister of Education. And I'm the Minister of Education on Kwazo. Mundi pass a strategic plan, and I want your team to sit down with me so we can go through this. I'll pay for your tickets and accommodation to come to here, America. Could it be the budget? Stand for a second. That never happened. I'm telling you, that never happened. Then can you mean kuti inuyo your job is to elevate zinthu zimene zikuchitika mundima kuti zibwere poyera. Because this country is not poor. Muli ndi anthu anzeru kudziko kuno. Malawi is a very blessed country. And maiko amene timaganiza kuti ndi osauka. One of the things they have done well, anapanga educate anawo. This country has educated people. Anthu anzeru. Koma because of the culture ya politics akungokhala pa sideline. Ndemo kundisokoneza fanyanena kuti anthu ena amanena kuti anthu amene mukufuna kusintha zinthu kapena anthu ophunzira ndale mwasiyira anthu osaphunzira ndipo nda amene akuononga zinthu lowani mene momo ndipo mukasinthe zinthu koma ground yake sindale. That's where I'm talking about change. Okay. Some people say mindset change. I say you have to give me a template, a blueprint of that change. Okay. Don't take intellectuals to go in a field imene wina akakungopochera miyendo ya anthu simpira umenewo. Mwaike field imene strategy ya mpira. Okay. That's the change we're talking about. Do not put these people in the field imene muli cutthroat nonsense, garbage kind of people. I can feel the many kuli intellect. You and I can agree on something and disagree. Yeah. Okay, let's do this. Yeah. Try that route. Let me try that. Yes. Palibe udani. Koma you believe. Tasiyana maganizo. And it's okay kusiyana maganizo. And you get back to production. So that is no nongeka. There's no future in that. And muone sobano
ukakhala from a tribe imene ili ndi anthu ambiri ukukhala president pamene anthu anzeru ena alibe tribe yawo ndi anthu 4 or 5 they will never make it as a president in this country. Yes. In economics they will make it because what you're looking for is the intelligence. This one can change this country. Traore, when you look at that young man, Sakanaka president, no way, no how through politics. Aye. There was a different channel, unconventional, which has made him a president. Look what's happening in Burkina Faso. This is exactly what we're talking about. You change where we are. As mindset change, not so much, but I'm calling it, it's a transitional time from politics to economics. Within economics, stick on the dashboard. What are the values of Malawi? What are we doing in Malawi? I'll give you an example. Dashboard of minerals. Do we know what minerals we have in Malawi? How much do we have in Malawi? What would it take to have a final product of that mineral to put on the market? Can I go to United States of America or England and say, I need Malawi gold? Can I go on the market and ask for that? No. Malawi gold is a gold without conflict. But I can't go on the market kukafuso different gold of Malawi. Kodi numa mlemba muntu munda kuti alime achosa achesere alime chimanga chichaka pangune kukagulisa undipase 50%. Muntu wanzira amapanga zimene inu alime. Mungatenge muntu wanu kuika aganyo alime lime akamazongoso ukakagulisa kwadi magi ukabwera undipase 15%. Muntu wanzira amapanga zimene. Muntu wanzira amapanga zimene. Ndi dziko ili mwatenga anthu amene akuganiza mongo kuganiza also using what I call intellectual poverty, intellectual wealth. You notice intelligence, intellectual, alinima PhD. Come the difference, intellectual wealth, they connect, but disconnect. They connect. Muntu sanapitepo as an electronic engineer, kuma kukukozera into electronics. Kumudi your field yake ndi chani. Muntu field yake ndi accountant. Kuze chibo, he has got intellectual wealth. He can connect, troubleshoot. Those are the people you need. And the place you want them is economical field. Also the politics. Timalize majeza atu. Ndifuse fuso limene mwina ena sangalale kuti ndifuse komano ndifusebe kuti sizi kuvetsa ni chisoni kunena kuti dziko lathu lafika poti tizikatoleza majekeseni. Ma machine opangira scan nkumabweretsa kunoko ngakhale ndizofunika ndipo ngakhale tikuvomeza kuti zikuthandiza sizikuvetsa ni chisoni kuti dziko lingafika pamenepo. Bambo kuti ndikuze njilungamo. I've cried many times about this country. And I have said before, if I were to come to this country, if and when Malawians are ready, I'll do the work to change this country for free. You understand that? No pay, for free, as a gift back to this country for what it has done for me. Yes. I've been blessed. I have been blessed. Yeah. Paleana Mbidi for the past 15 or 20 years, I'm in that position in this country, Kupita University. I don't even know them. I've never met them. But I want to pay back to this country. Yes. And I have done it because I know what Malaya has given me. Okay. Then when I say, Kudi, you come to a point where you just can't feel sorry anymore. You're so pumped up to say, I can leave my children and come here and do this work for free. I mean just that. Yeah. And when I say that, I'm talking about right-sized government. I'm talking about all these you call my palaces. Turn them into hotels. Go back and stay. I'm talking about changing the wastefulness of this country to just be able to have, to show Malayans that this is doable. But there's a waste and lack of care of the people in this country. You can't tell me, many mukwaonera anthu kumagona, anthu ambira kuchoko kutali kuzagona paka mu Central Hospital. Yes. Akugona anthu panjapo. I've seen them. Mukolido. Mukolido. Koma mukagula magari mutanywane. Land Cruiser. And this is the headquarters of this country. My ministry is also at Capitol Hill. Are you telling me people that care about people, they can't come out here? What is happening there? People who care about this country. I kid you not.
if and when time and Malayans are ready, I will flip this country to the point you never even recognize it, because all this wasteful spending will end. Chifua, we can't feel sorry for ourselves until when? We have to come with action. And we need a path where all these young people, all these ideas, they're welcome. Incubating ideas, finding solutions, identify the challenges, find solutions, and say, let's deliver. And while you're doing that, have a succession plan and teach them right to run a country better for the humanity. You have everything in your driveway. You have many suits and shoes and what. At some point you have to say, God, what else? What next? What else do I need? When you reach to that point in life, then you're answering to the higher calling. But now I'll send you back to Egypt to bring my people back home. I'll never be in that linear politics. Flip this country, I will change Flipping a country? You can't. If you put the people that are able, willing, and ready to change the country in the political lane, it will never happen. They will never change the country. So you need to change that field into economics. So you're sure everybody been there in yourself? No, is Traore a politician? Does Traore have a party? He took the country through a coup, I get it, but he doesn't have a party. Are you telling me he's not changing the country? Do you need politics to change a country? Ndufuna ndiseke program yiko mamundika nikita. What will it does it awonekera? Muntu ndonkulu 58 years old. Ndiye ndufuna no mundu uze zokuza ndidazi. What will it take to change this country? Fusa limene ndikufusa fanya nena kuti pali matheory osiyana siyana. Is it the people? The ordinary people? Is it the leadership? Is it mukuidziwa inu nkhani ya kachule kacha kanali mu mpoto? Ndi amakatenthetsa pang'ono kapoto kacha. Kachule kacha kamati munomo ndi mutenthera bwino. Mpaka kubwata. Mpaka na mena makeza kuti and the joy too late. So my question again, what will it take? Mwanena papa zambiri zimene mukuchita komanso mwaunikira zimene zingachitike. What will it take kuti tidzasinthe zinthu mdziko lino? Kuti magalimoto amene tinapachika nkumavomerezana ngati dziko kuti yaonongeka. Tikudziwa ngati dziko kuti galimoto yabwinobwino iyi. Furniture iyi tisikagula nyuwani tikudziwa kuti furniture iyi ndiyongofunika anyamata mu chesimu wapatsa misomali ndi udugulu kumata ya bedi la chitsulo. Kumata ya bedi la chitsulo. So izimene kuti zidzathe kuti ino zafika kuti okay, all right, tabanga tikuyamba tsopano. What will it take? A true leader. And you can't make one. You cannot make a true leader. You cannot educate a true leader. Amango khalapo is chosen. A true leader is chosen. You can't make them. And when a true leader comes along, this country will know that this is the time. The true leader is sitting naye even Kamuzu wasn't. He wasn't. Because he wasn't. He had a structure, he had a plan, but he wasn't. I'll tell you why. Because he did not plan to leave this country in the right hands. He did not have that plan. True leaders don't do that. True leaders. Mukasadzuka mmawa ndikutsegulira mbuzi. For the first time, mbuzi zimanguta. Zimangozungulira. Then you take them kunsipu. Amati kunsipu. You do that 3, 4, 5 times. All you have to do, mungotsegula courage mbuzi zikuta. Zizipita kunsipu kuja. That's the example of leadership. Ndiye muzitazo kuiphunzitsa mbuzi ina imene matsegula khola lija. Kuti zina zita. How do you know that your work is done and your work is right? Is when you can tell that I can step aside and this country. This is a bit leader. Those are true leaders. And how do you measure a true leader? One of the things true leaders do, they question waste.
bwanji mukungozisiya They izi question waste. bwanji mukuononga izi apa True leaders sangafike pa office nkumona littering without bending over nkwamba kutola zimezi. You don't make those people. They are born. Why am I here? Do you know I brought my children with me? I brought 2 of my boys. They're with me. I go theater because they want to go into medical space. They're with the doctors. They've been here like from 7:30 to 11, 10. These kids would have been somewhere playing, but I want to show them where I came from. I want them to understand what makes me who I am. The reason we need to be very careful with the future of this nation, they are looking at what we're doing. And we can't break a culture if we don't have the leader that's going to show them something different. Tumaliza choncho kugeza kwathu ndi mwenendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5 amenewa ndi a Ubuntu Edward Kalumba Moyo Mbewe. Iwowa ndi Global Coordinator wa The Patriots, komanso akugwira ntchito ndi The Smiling Surgeons, ndi Malawi ndithu abadwa akulira kuno ku Malawi kenako akuti ukasaka mwayi anzathu ukasaka mwayi mpaka nakapezeka ku Chicago ku United States of America 1998 mpaka pano machona ameneyo koma kuti ngakhale tinachona komabe mtima uli ku Malawi chifukwa timabwera kuno kuti tidzathandize ndipo kuti zimenezi zipitirira mpaka kutsogolo. We have to wind up. I've got a set of questions which I would like to ask you, to which you can only answer yes or no. Okay. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? My full name, when you look into my passport, Yeah. Edward Kalumba Moyo Mbewe. And the name Edward chifambambo anaja kuti kumene uzapita kusogo mwina wakakumana ndi azungu. Tisabase maina kuti akafutika kadzulumi. Then mangoti Edward Mbewe. Okay. Koma if I come home, Yeah. that's my full name. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you killed a goat before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes. Have you broken someone's heart? Maybe. Have you had a crush on someone? Yes. Do you have political ambitions? No. Timaliza choncho kugeza kwathu ndikufuneni zabwino zonse pamene mukugawa makontena akatundu osiyana Tiri kudowa mawa. muli kudowa akutera adakupita kudowa akuna akasiye kontena akatundu ambiri tiyesetse kuti tikuonetseni zimene zikakhalire kudowa koma apa ndi mapeto pa programu yathu yalero ya Cruise 5 momwe timacheza ndi a Ubuntu Edward Kalumba Moyo Mbewe.